Dieu est ta force et ta part pour toujours. Ceux qui se confient en lui ne seront jamais ébranlés. La paix entoure le cœur qui s'appuie sur sa fidélité. Mes amis, le mois de décembre porte une tranquillité silencieuse qui humilie l'âme. Les jours ralentissent, l'air se rafraîchit, et toute la création semble s'arrêter comme si elle attendait le murmure de Dieu. Ce calme te rappelle que l'attente ne signifie pas l'abandon. Cela veut dire que Dieu travaille en coulisses, organisant ce qui ne peut pas encore être vu. Quand le monde devient silencieux, sa présence parle plus fort. Il renouvelle l'attention, restaure l'équilibre, et rappelle à ton cœur que ses plans demeurent. Rien n'est perdu dans son timing. Rien n'est gaspillé entre ses mains. Même le silence a un sens quand Dieu y est présent. Que cette prière quotidienne pour le mois de décembre soit plus que des mots. Elle doit devenir une déclaration vivante de foi, une source de force et une fontaine d'encouragement dans ton esprit lorsque tu pries avec ferveur et constance. Tu verras la fidélité de Dieu se déployer de manière puissante, apportant des percées, de la restauration et une provision divine. Tu expérimenteras aussi une intimité plus profonde avec lui, en faisant confiance au fait que son plan parfait est à l'œuvre dans ta vie, allant au-delà de ce que tu peux voir ou imaginer. Je t'encourage à regarder cette vidéo jusqu'à la fin. Écoute cette prière et prie avec elle chaque jour durant ce mois de décembre. Dans le psaume 34 verset 8, il nous est rappelé, « Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. » Ce verset est une invitation à une expérience personnelle. Tu n'es pas seulement appelé à observer la bonté de Dieu, mais à y participer. Il ne suffit pas de savoir qu'il peut bénir. Tu dois croire qu'il le fera. Souviens-toi, la foi te donne accès à ce que tes yeux ne peuvent pas voir. La confiance ouvre la porte aux promesses qui sont déjà écrites à ton nom. Lorsque tu t'appuies sur la bonté de Dieu, la peur perd sa place dans ton cœur. La bénédiction de Dieu découle de la relation, non de la routine. Elle ne dépend pas de ta perfection, mais de sa miséricorde. Quand tu marches près de lui, les bénédictions commencent à te suivre naturellement. Elles te rencontrent dans des moments que tu n'avais pas prévus. Elles apparaissent sous forme d'opportunités que tu ne pouvais pas anticiper. Elles apportent la paix dans des domaines de ta vie qui autrefois semblaient chaotiques. La bénédiction n'est pas toujours recevoir quelque chose de nouveau. Parfois, c'est réaliser que tu as déjà ce pourquoi tu as prié. La gratitude ouvre tes yeux aux bénédictions que tu avais auparavant négligées. L'Écriture dans le psaume 84 verset 11 déclare « Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier, l'Éternel donne la grâce et la gloire, il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. » Cette vérité parle à tout cœur qui a attendu. Rien de véritablement bon ne te sera jamais refusé lorsque ta marche lui plaît. Même ce qui semble retardé est souvent préservé jusqu'au bon moment. Dieu ne retient rien de ce qui sera nécessaire à ta destinée. Il donne la grâce pour chaque saison, la force pour chaque pas, et la faveur pour chaque besoin. La lumière de sa présence réchauffe ce qui était froid et dormant. Le bouclier de sa puissance protège ce qui te concerne. Mes amis, la percée commence avec la croyance. Il ne s'agit pas de combien de temps vous avez attendu, mais de la profondeur avec laquelle vous continuez à faire confiance. Quand la foi devient ta réponse naturelle, la percée suit. Dieu travaille souvent en arrière-plan pendant que la foi grandit au premier plan. Tu ne vois peut-être aucun mouvement, pourtant les choses changent sous son ordre. Des murs qui ont résisté pendant des années peuvent tomber en un instant lorsque ton cœur demeure abandonné à Dieu. La percée survient lorsque tu cesses d'essayer de réparer ce que seule la prière peut changer. Lorsque tu abandonnes le contrôle, Dieu libère les résultats. L'Écriture déclare dans Ésaïe 43 verset 19. « Voici, je vais faire une chose nouvelle. Elle germera maintenant, ne la reconnaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. » Dieu ne recycle pas les anciennes bénédictions. Il en crée de nouvelles. Il ouvre un chemin là où la logique dit qu'il n'en existe aucun. Il ouvre des voies qui étaient autrefois sèches et stériles. Il apporte la clarté dans la confusion, le courage dans la peur, et la force dans la faiblesse. Lorsque tu fais confiance à sa direction, même le désert devient un progrès. Il ne laisse jamais un cœur soumis rester vide. Chaque chose nouvelle qu'il commence est bâtie sur des promesses qui ne peuvent échouer. Maintenant, la guérison est l'une des expressions les plus claires de l'amour de Dieu.
Il guérit ce que les médecins ne peuvent toucher, ce que les mots ne peuvent expliquer, et ce que le temps seul ne peut réparer. Sa guérison atteint tes émotions, ton esprit, ton corps. Parfois, la guérison est instantanée. C'est un miracle. Et parfois, c'est un processus de restauration qui se déploie doucement. Dans les deux cas, elle est complète, car Dieu ne fait jamais un travail partiel. Tu peux lui faire confiance dans les saisons de fête comme dans les saisons difficiles. Selon le psaume 34 verset 17, « Les justes crient, et l'Éternel entend, il les délivre de toute leur détresse. » Mes chers amis, il garde ton esprit de l'anxiété, ton corps du mal, et ta maison de la peur. Il y a une sécurité dans sa présence qu'aucun mal ne peut pénétrer. Tu peux marcher avec assurance en sachant que ses anges campent autour de toi. Ta vie est cachée avec Christ, scellée par sa parole et soutenue par son amour. Dans le psaume 91 verset 4, nous lisons « Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Cela signifie que la protection divine n'est pas symbolique. Elle est réelle. Sa vérité te défend. Sa présence t'entoure. Sa parole forme une barrière contre ce qui était destiné à te nuire. Tu es couvert contre les pièges de la peur, couvert contre les attaques du doute, couvert contre tout ce qui s'élève contre la volonté de Dieu dans ta vie. Tu n'es pas exposé. Tu es entouré. La victoire est plus que survivre. C'est un triomphe spirituel. Elle n'est pas définie par la taille de ton combat, mais par la certitude de ton Dieu. Tu te tiens victorieux non pas en raison de ce que tu possèdes, mais à cause de celui qui se tient avec toi. Dieu combat pour toi lorsque tu ne peux pas combattre pour toi-même. Il te relève lorsque tu te fatigues. Il transforme les pertes en leçons et la douleur en force. Chaque épreuve que tu as surmontée est la preuve que la victoire t'appartient déjà. Tu ne poursuis pas la victoire. Tu la portes par la foi. La parole de Dieu révèle dans 1 Corinthiens 15 verset 57. Mais grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. La victoire n'est pas au futur. C'est ta réalité présente. Tu marches dans ce que Christ a déjà accompli. La croix ne t'a pas seulement sauvé, elle t'a rendu puissant. Lorsque l'opposition se lève, souviens-toi que tu te tiens sur une œuvre achevée. Tu ne combats pas pour obtenir la victoire. Tu combats à partir de la victoire. Ta gratitude garde les portes de la bénédiction ouvertes. Ton adoration rend la peur impuissante. Ton obéissance garde la foi vivante. C'est le mois pour rester ancré dans la paix de Dieu et ferme dans la prière. Reste constant dans la foi. Reste concentré sur sa voix. Reste convaincu que ses promesses sont actives, pas en attente. Chaque jour de décembre porte une raison de le remercier. Chaque prière porte une semence de percée. Chaque pas d'obéissance porte le poids de la destinée. Dieu ne t'a pas conduit jusqu'ici pour te laisser maintenant. Nous sommes reconnaissants qu'il nous ait portés jusqu'à présent dans cette année, à travers chaque changement, chaque défi et chaque bataille invisible, avec une miséricorde infaillible. Tenons-nous ensemble dans la foi, croyant qu'il achève ce qu'il a commencé. Il perfectionne ce qui te concerne. Il prouve une fois de plus que sa parole ne faillit jamais. Au nom de Jésus, je déclare que tu es béni. Tu es protégé. Tu es en train d'être guéri. Tu es en train d'être fortifié. Tu es couvert par la grâce et la bonté de Dieu. Et chaque partie de ta vie est en train d'être alignée sur le dessein divin. Louez le Seigneur. Maintenant, à tous ceux qui entendent ma voix, allons devant le Seigneur dans la prière. Je veux que tu écoutes ou que tu dises cette prière avec foi. Laisse-la jouer pendant que tu écoutes et pries chaque jour. Tiens-toi dans la foi et regarde comment Dieu va agir dans ta vie. Écoute-la dans tes maisons, dans tes voitures, ou partout où tu es, afin que tu puisses recevoir toutes les bénédictions de cette prière. Prions notre Dieu gracieux et miséricordieux. Dieu Tout-Puissant, Père éternel, tu es le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Tu es puissant et digne de toute louange. Ton trône demeure ferme et ta parole ne peut faillir. Tu règnes sur chaque nation et rien n'échappe à ton regard. Je t'exalte pour ta sainteté et je te remercie pour ta miséricorde qui ne cesse jamais. Seigneur souverain, ta puissance gouverne les cieux et ton esprit remplit la terre. Tu parles et la création répond. Tu te déplaces et les montagnes s'inclinent. Père,
je t'adore de tout mon être. Que ma louange monte comme un encens devant toi. Que ta présence remplisse ma vie. Tu es mon rocher et mon refuge. Tu es mon défenseur et mon libérateur. Tu es mon pourvoyeur et ma paix. Je te remercie pour le don de la vie. Je te remercie pour une nouvelle occasion de voir ta bonté. Je te remercie de m'avoir porté à travers les tempêtes que je pensais m'écraser. Seigneur plein de grâce, tu m'as gardé jusqu'ici dans cette année et je bénis ton nom pour cela. Tu m'as couvert de grâce, tu m'as gardé par des anges et tu m'as guidé par la sagesse. Tu m'as relevé lorsque je suis tombé et tu m'as fortifié lorsque j'étais faible. Ta faveur et ta fidélité m'entourent comme un bouclier. Ta compassion ne m'a jamais abandonné. Chaque victoire que je célèbre est la preuve que tu es toujours avec moi. Chaque souffle que je prends est l'évidence de ta miséricorde. Seigneur, je te remercie pour les leçons qui ont façonné mon cœur. Je te remercie pour les corrections qui m'ont préservé du danger. Je te remercie pour les portes fermées qui m'ont protégé du mal. Je te remercie pour les portes ouvertes qui ont conduit à la croissance. Rien dans ma vie n'a été gaspillé, parce que tu es en train de faire concourir toutes choses pour le bien. Tu as transformé la perte en apprentissage et la douleur en dessein. Tu as prouvé que tes pensées sont plus élevées que les miennes. Père, pardonne-moi pour les moments où j'ai murmuré au lieu de te faire confiance. Pardonne-moi pour les moments où j'ai péché contre toi. Pardonne-moi d'avoir agi par impulsion au lieu d'attendre tes instructions. Pardonne-moi pour les paroles qui n'ont pas honoré ton nom. Purifie-moi dans ta miséricorde et renouvelle mon intelligence. Purifie-moi de la peur, de l'orgueil et de l'impatience. Retire chaque pensée qui contredit tes promesses. Crée en moi un cœur pur et un esprit droit. Apprends-moi à marcher dans l'humilité et à te faire confiance complètement. Seigneur, je remets chaque offense entre tes mains. Je choisis le pardon plutôt que le ressentiment. Seigneur miséricordieux, que l'amour règne dans mon cœur et que la paix garde mon âme. Je libère toute amertume, toute colère et tout ressentiment. Père, je te demande que ta bénédiction repose sur ma vie. Déverse une faveur nouvelle sur tout ce que tu m'as confié. Que mon travail apporte de la gloire à ton nom. Que ma maison soit remplie de paix et de joie. Que mes proches marchent dans l'unité et la sagesse. Seigneur, que le discernement guide mes décisions. Que la joie fortifie chacun de mes pas. Seigneur, je te demande de me bénir abondamment en ce mois de décembre. Bénis-moi par la clairvoyance, pour voir au-delà de ce qui est visible. Bénis-moi par le courage de marcher à travers chaque porte ouverte. Bénis-moi par la foi pour continuer d'avancer même quand je ne vois pas encore le chemin. Que la bénédiction sur ma vie déborde sur les autres. Fais de moi un canal de générosité et d'encouragement. Seigneur, que chaque bénédiction que tu relâches porte un dessein divin. Dirige-moi afin que rien de ce que tu me donnes ne soit gaspillé. Seigneur, conduis-moi afin que mes paroles guérissent et ne blessent pas. Que mes actions élèvent et ne détruisent pas. Je choisis de garder mes motivations pures et mon attention fixée sur ta volonté. Que l'orgueil soit loin de moi, et que l'humilité m'ancre dans ta présence. Père, je crie à toi pour une percée au nom de Jésus. Brise les murailles qui limitent le progrès. Brise les délais qui épuisent l'espérance. Brise la confusion qui obscurcit ma vision. Seigneur, éloigne-moi de la tentation et délivre-moi de tout plan de l'ennemi. Que l'accélération divine visite ma vie. Que des portes s'ouvrent là où l'opposition les avait fermées. Que la faveur m'entoure là où le rejet se tenait autrefois. Que cette saison soit celle où je vois le fruit de l'endurance. Au nom de Jésus, je déclare une percée dans ma maison. Que ta paix remplace le tumulte. Que l'unité remplace la division. Que la provision remplace le manque. Que la guérison remplace la douleur. Dieu Tout-Puissant, que la restauration coule à travers chaque génération liée à moi. Que la délivrance, la joie et la force s'élèvent parmi nous. Que la force apparaisse dans les lieux de faiblesse. Tu es le Dieu qui brise les chaînes et libère les captifs. Tu es le Dieu qui ouvre les mers et enlève les barrières. Tu es le Dieu qui transforme l'impossible en témoignage. Seigneur, aligne ma volonté avec la tienne. Aligne mes attentes avec ton timing. Aligne ma foi avec ta parole afin que le doute ne trouve aucune place. Aide-moi à rester ferme jusqu'à ce que la promesse se manifeste. Je me tiens sur la vérité que tes plans ne faillent jamais. Père,
Relâche la guérison dans chaque domaine de ma vie qui a besoin de restauration. Touche mon corps par ta force. Touche mon esprit par ta paix qui surpasse toute intelligence. Touche mon cœur par la consolation qui enlève la tristesse. Touche mes émotions par une stabilité qui demeure. Que toute maladie perde son autorité dans ta présence. Que toute douleur se dissolve sous ta puissance. Que la fatigue se transforme en énergie et la peur en courage. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Ta parole déclare que par les meurtrissures de Jésus, je suis guéri. Et je le reçois aujourd'hui. Guéris ce qui est invisible. Seigneur, répare les souvenirs qui rejouent la douleur. Restaure la confiance que la trahison a abîmée. Ramène la joie dans ma vie. Seigneur, reconstruis la confiance là où l'échec a laissé des cicatrices. Renouvelle la foi là où l'attente semblait interminable. Je reçois une guérison qui va plus profond que les symptômes. Je reçois une restauration qui transforme ma manière de vivre. Que la restauration commence à l'intérieur et s'étende vers l'extérieur. Père, étends cette même guérison à mes relations. Réconcilie les cœurs qui se sont éloignés. Apporte de la compréhension là où les paroles avaient blessé. Remplace l'orgueil par l'humilité et le silence par la communication. Seigneur souverain, que la paix entre dans les foyers qui ont connu la discorde. Que le pardon coule comme un fleuve qui ne tarit jamais. Que l'amour revienne plus fort qu'avant. Que l'harmonie remplace la tension et que la bénédiction remplace l'amertume. Dieu puissant, relâche la guérison dans les générations. Brise les schémas de douleur qui se répètent dans les familles. Apporte la restauration là où la distance s'est installée. Que la réconciliation témoigne de ta grâce. Que chaque cœur expérimente ta proximité. Que mes bien-aimés portent le fruit de la paix et non du conflit. Père, déverse la délivrance sur ma vie maintenant. Brise la peur qui se cache derrière la raison. Enlève les habitudes qui drainent mon esprit. Ôte la culpabilité qui vole ma louange. Fais taire toute voix qui détourne ta vérité. Libère-moi de la dépendance à l'approbation. Coupe les liens avec les cycles qui gaspillent le temps et la force. Expose les distractions qui semblent inoffensives mais qui détruisent ou retardent le dessein. Renverse les forteresses bâties par le doute. Annule chaque parole négative prononcée contre mon identité. Détruis chaque chaîne de limitation que j'ai acceptée comme normale. Là où l'anxiété murmurait la défaite, que la foi rugisse la victoire. Là où l'obscurité se cachait, que la lumière perce. Là où la confusion régnait, que ton ordre prenne place. Seigneur, tu es mon libérateur. La liberté m'appartient à travers Christ. Le sang de Jésus assure ma délivrance. Je sors de la peur pour entrer dans la confiance. Je sors de l'hésitation pour entrer dans l'audace. Je sors de la honte pour entrer dans la grâce, au nom de Jésus. Que chaque malédiction perde son attaque contre ma vie maintenant. Que chaque plan démoniaque se disperse dans la confusion. Ton esprit apporte la liberté et je réclame cette liberté aujourd'hui au nom de Jésus. Seigneur, je te remercie pour une délivrance qui demeure. Je ne retournerai pas à la servitude. Je n'accepterai plus la peur. Tu as proclamé la liberté, et je la reçois sans réserve. Apprends-moi à garder ce que tu m'as donné. Apprends-moi à marcher comme quelqu'un qui sait qu'il est racheté. Apprends-moi à penser comme un enfant du roi et non comme un captif du passé. Que mon témoignage rappelle aux autres que tu libères encore. Que ma vie prouve que ta grâce est plus grande que toute chaîne. Je me tiens aujourd'hui couvert par ta miséricorde, fortifié par ton esprit et prêt pour ce qui m'attend. Tu as brisé le joug et levé le fardeau. Tu m'as appelé victorieux, et j'acquiesce à ta parole. Ma foi détermine mon avenir. Ma paix demeure inébranlable parce que tu règnes en moi. Seigneur, couvre-moi, moi et mes bien-aimés, par ta protection divine. Sois une muraille de feu autour de nous et un bouclier devant nous. Ordonne à tes anges d'entourer nos chemins. Garde le mal loin de nous et la sécurité près de nous. Tu es mon refuge, ma forteresse et ma défense. Sous ton ombre, aucune arme ne prospérera contre moi. Père, établis la paix dans ma maison. Que ta présence retire l'anxiété et toute influence impure. Que chaque entrée et chaque recoin soient remplis de ta lumière. Que ma maison soit un lieu de repos pour ton Saint-Esprit. Je consacre chaque pièce, chaque cœur et chaque conversation pour toi. Qu'elle demeure une habitation de grâce et de vérité.
Dieu Tout-Puissant, garde mon esprit contre les pensées qui affaiblissent la foi. Ancre mon âme lorsque la fatigue tente de s'emparer de moi. Protège mon cœur contre la tromperie et l'orgueil. Entraîne mes oreilles à reconnaître ta voix au-dessus de toutes les autres. Accorde-moi la sagesse pour discerner les intentions et les moments. Accorde-moi la sagesse pour discerner les intentions et les moments. Enseigne-moi quand rester immobile et quand avancer. Que l'obéissance devienne un réflexe, et que l'hésitation disparaisse. Père, défends-moi dans les batailles invisibles. Annule chaque piège préparé dans le secret. Arrache les plans de l'ennemi avant qu'ils ne mûrissent. Frustre son agenda et disperse ses complots. Désarme toute arme formée dans l'ombre. Remplace la confusion par la clarté et la force. Là où les ténèbres avaient prévu la défaite, que la victoire prenne place. Expose les mensonges prononcés en cachette et transforme-les en preuve de ta protection. Seigneur, garde-moi vigilant et alerte spirituellement. Réveille mon discernement lorsque la tromperie se présente comme une opportunité. Aide-moi à m'arrêter lorsque le mauvais chemin semble attirant. Père, révèle le danger avant qu'il n'arrive et redirige mes pas. Éloigne-moi du faux et conduis-moi vers l'authentique. Seigneur, marque ma famille de faveur et de victoire. Qu'aucune malédiction ne survive à ta bénédiction sur nous. Protège chaque ressource que tu m'as confiée. Seigneur, cache-moi de ceux qui cherchent un avantage mauvais. Garde mes intentions pures et mon travail fructueux. Que l'intégrité guide mes mains, Seigneur, et que ta sagesse façonne mes projets. Construis une haie autour de ma provision et de mon but. Tu es ma force. Père, veille sur moi dans chaque saison. Précède-moi dans mes allées et venues. Entoure chacun de mes mouvements de faveur. Que mes paroles soient assaisonnées de grâce et que mes pensées soient remplies de vérité. Accorde-moi la sagesse pour aborder de nouveaux territoires avec confiance. Rends ton chemin clair sous mes pieds. Je déclare que je demeure en sécurité sous l'ombre du Tout-Puissant. Merci pour une protection qui ne dort jamais. Merci car lorsque je ne voyais rien, tu veillais quand même. Quand j'ai été négligent, tu es resté fidèle. Tu as bloqué des attaques et défendu ma vie contre des batailles que je n'ai jamais sues. Je suis reconnaissant, Seigneur, que ta miséricorde ne s'épuise jamais. Chaque moment de sécurité en témoigne, et chaque souffle que je prends est un rappel de grâce et de bonté. Seigneur, que la victoire se lève dans chaque domaine de ma vie. Délivre-moi des luttes financières et détruis les distractions qui divisent ma concentration. Annule l'influence des paroles destinées à me blesser ou à me discréditer. Renouvelle mon esprit là où l'ennemi a voulu semer le doute. Fortifie mon cœur là où la foi a été éprouvée. Enflamme mon esprit là où le combat a affaibli ma force. Merci, Seigneur, qu'aucune bataille ne dure pour toujours sous ton commandement. Aucune forteresse ne peut rester debout en ta présence. Père, rappelle-moi que la victoire découle de la croix. Seigneur, apprends-moi à vivre depuis une position de victoire. Aide-moi à combattre avec l'adoration plutôt qu'avec l'inquiétude. Aide-moi à parler la foi lorsque je ressens la peur. Que l'endurance remplace la frustration et que la louange remplace la panique. Je choisis d'être reconnaissant même lorsque les progrès semblent lents. Je garderai mes yeux fixés sur ce que tu as déjà accompli. Ta victoire définit mon identité, non mon combat. Seigneur, libère la force dont j'ai besoin pour traverser les saisons qui testent ma patience. Que la persévérance enveloppe mon âme. Que la gratitude devienne mon arme et l'humilité ma défense. Que mon témoignage prouve que tu l'emportes toujours. Père, utilise mes victoires pour édifier les autres. Que mon histoire rallume la foi de ceux qui sont fatigués. Que mes paroles rappellent aux sceptiques que tu es encore puissant pour sauver. Utilise chaque prière exaucée pour manifester ta gloire. Utilise chaque porte ouverte pour répandre ta lumière. Utilise chaque réussite pour révéler ta miséricorde. Seigneur, remplisse-moi de ta paix. Que les foyers expérimentent la restauration. Que les relations tendues retrouvent la réconciliation. Que les cœurs brisés guérissent sans crainte. Que les anciennes offenses disparaissent sous le pardon. Verse la joie dans les âmes fatiguées et la lumière dans les pensées assombries. Jéhovah Jireh, relâche la provision pour ceux qui attendent dans la foi. Unis les familles divisées par l'orgueil et l'incompréhension. Bénis les nations avec des moments de repentance et de renouveau. Que les maisons deviennent à nouveau des autels d'adoration. Père,
rafraîchis mon esprit chaque jour. Murmure la direction lorsque je fais face à la confusion. Ravive mon énergie lorsque ma force baisse. Ouvre mes oreilles à la sagesse cachée dans le calme. Tu es ma source et mon soutien. Sans toi, je ne peux rien faire. Mais avec toi, toutes choses deviennent possibles. Seigneur, je te remercie pour les victoires déjà derrière moi. Merci de m'avoir sauvé de ce qui aurait pu me détruire. Merci d'avoir tiré la beauté de ce qui avait apporté la douleur. Merci d'avoir défendu mon nom lorsque je suis resté silencieux. Merci de m'avoir montré que l'attente n'est jamais une perte de temps quand tu es impliqué. Tu es la raison pour laquelle je peux me tenir debout aujourd'hui. Père, prépare-moi pour ce qui m'attend. Prépare mon cœur à gérer l'abondance avec sagesse. Prépare mes mains à servir tandis que tu m'élèves. Prépare ma foi pour de nouvelles missions. Seigneur souverain, aligne ma volonté sur ta direction. Positionne-moi exactement là où ton dessein me demande d'être. Seigneur, alors que l'année approche de sa fin, je te remercie de m'avoir porté jusqu'ici. Tu as été mon constant dans chaque tempête. Tu as été la réponse à chaque question. Tu as été la paix qu'aucun trouble n'a pu enlever. À cause de toi, j'ai survécu. Parce que tu as conduit, j'ai triomphé. Parce que tu as aimé, j'ai continué à croire. Je me tiens ici comme la preuve que la grâce l'emporte. Père, que cette prière résonne dans les cœurs de tous ceux qui l'entendent. Ravive la foi qui s'est tue. Guéris les esprits qui se sentent oubliés. Restaure ceux qui se sont détournés dans la honte. Ramène-les par ta miséricorde et renouvelle leur force. Que la guérison déborde dans leur maison. Que le courage remplace le désespoir. Que la victoire devienne leur nouvelle histoire. Tu n'en as pas encore fini avec nous. Et ta puissance ne s'épuise jamais. Seigneur, je remets tout ce que je suis entre tes mains. Prends mes jours et remplis-les de ta présence. Partout où je marche, que la faveur me suive. Tout ce que je touche, que cela prospère selon ta volonté. Seigneur, alors que je dis cette prière avec tous ceux qui écoutent, nous te remercions pour ce que tu as fait et pour ce que tu es sur le point de faire. Seigneur, je suis reconnaissant pour chaque cœur qui s'ouvre devant toi en ce moment. Que cette prière devienne vie dans chaque maison. Que ce mois devienne un témoignage de ta fidélité. Que les miracles se déploient silencieusement et puissamment. Que les chaînes tombent et que les portes s'ouvrent. Que chaque cœur qui invoque ton nom ce mois-ci se souvienne que Jésus est venu apporter le salut et l'espérance. Seigneur, nous te donnons tout l'honneur et toute la louange. Car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour toujours et à jamais. Merci, Seigneur, d'avoir entendu et exaucé ma prière. Au nom puissant de Jésus, je prie. Amen. Si cette prière t'a béni, écris le mot « Amen » dans la section des commentaires ci-dessous. Je déclare que toutes les bénédictions contenues dans cette prière sont maintenant sur toi, au nom de Jésus. Tu peux nous aider à atteindre plus de personnes et à répandre l'Évangile. Tu peux le faire en partageant la vidéo avec un ami ou un membre de ta famille et en cliquant sur le bouton « J'aime ». Souviens-toi aussi de t'abonner à notre chaîne pour d'autres vidéos qui béniront ton cœur et élèveront ton esprit. Nous apprécions tout ton soutien. Tu es béni pour être une bénédiction. N'hésite pas à laisser ta requête de prière dans les commentaires afin que nous puissions les présenter devant Dieu pour ta bénédiction et ta victoire, et pour que d'autres croyants sur YouTube et dans le monde entier puissent se joindre à nous et commencer à prier pour toi maintenant. Reste dans la foi avec nous pendant que nous prions. À Dieu soit toute la gloire. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous.